Diyos, maray na hapon po mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kan banal na misa, paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante, orog na sa laog kan Santa Misa, mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog na po ang gabos para sa novena to Saint Pio of Pietrelcina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Pietrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried as a stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that rack your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Amen. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus,
for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us, poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petition. Amen. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of. Which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing.
Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward, but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit tuli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos sa labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Ipamiibi Salvación, mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na hapon po mga tugang, ngunyan Biyernes sa ika-34 simana sa ordinaryong panahon, isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Bernadette Sabater,
Alice Ibo and family. Pasasalamat for passing the Philippine Nursing Licensure Exam, dulot ni Cindy Ross Lanzuela. For passing the Philippine Nursing Licensure Exam, dulot man ni April G. Billion. Pasasalamat for passing the Philippine Nursing Licensure Exam, dulot man ni Stephanie Joy B. Maceda. For passing the Philippine Nursing Licensure Exam of Megan Paranya, RN, and Jobsen Patrick N. Atos, RN, dulot kan Atos and Relucio family. For passing the Philippine Nursing Licensure Exam, dulot kan De La Fuente family. For the gift of life, dulot ni Yol. Pasasalamat man, dulot ni Norwes San and Giselle Negre. Pasasalamat man, dulot kan Onyato family. Mr. and Mrs. Ronnie Prieto and family. For passing the Philippine Nursing Board Exam of Kurtz Tupas, RN, dulot ni Emerson Biliesa. Pasasalamat for passing the Philippine Nursing Licensure Exam, dulot man ni Patricia Jane R. Obsequio. Asin pasasalamat man ni Justin Dilagua. Sa special na kahagadan for continuous healing of Father Vicente Magdaraog and Savvy Magdaraog, dulot ni Madonna Magdaraog. For healing and complete recovery of Gigi Velasco, dulot kan St. Agnes Academy High School Batch 78. For healing and fast recovery of Edgar, dulot ni Mr. and Mrs. Edgardo Gregorio. Sa special na kagadan to pass the exam of BU entrance exam, dulot ni Faith Nicole A. Ventura. Sa special na kagadan man, dulot ni Jade Bandola. Sa kapaingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Joseph, dulot kan Quinto family. Sa kalag ni Oscar Abrahan, dulot kan Imperial and D family. Sa kalag ni George, dulot ni Alice Ibo and family. For all poor souls in purgatory, dulot kan De La Fuente family. Sa kalag ni Achilles, dulot kan Oy and Go family. Sa kalag ni Charmaine, dulot kan SMKCI. Sa kalag ni Jose Cesar and Adelaida, dulot ni Herminia A. Ramirez and family. Sa kalag ni Edwin, dulot kan Portugal family. Para sa kalag ni Araceli and Artemio, dulot ni Christy Fajaro. Sa kalag ni Benilda, dulot ni Patricia Jane R. Obsequio. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Dakulang biyayang pangako niya nagsirang. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kaguranglan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nagkakatiripon kita, ngunyan na aldaw nin Biyernes sa pagtaong ondra, kisan Padre Pio, asin sa satuyang debosyon sa iya. Siring man idulot niya ito ining Santa Misa sa paghagad kan kusog, giya, asin inspirasyon kan satuyang kagurangnan, siring man para sa satuyang mga pangangaipo. Asin makisumaro man kita sa pagdulot ka ini, Misa bilang pasalamat sa mga nagsasalebrar mo niyan kan sa indang kumpleanyo, asin itong mga na-mentionar niya itong nakapasar sa board exam. Ngunyan tanganing kita gabos na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasana.
Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisad ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay na daing kasagkora. Amen. Mamipi kita, kagurang na namimibi kami, tanyugon mo ang mga puso kan sa imong mga paratubod, tanganing urog na maurok na nagtutugis kan bunganin mga banal na gawi, makamtaninda ang mga urog kadakulang bulong kan sa imong kabuutan. Uli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki na kaibamong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Himateo niya to an enot na babasahon. Ginono sa libro ni Propeta Daniel. Si Daniel nagtaram, nahiling ko sa sakuyang bisyon kan banggi, an apat na doros nin kalangitan, pinagpaarimbukad an mahiwas na dagat, asin luminuwas duman an apat na hayop, darakula asin manlain-lain an lambang saro. An enot garo sarong leyon, alagad may mga pakpak nin agila. Mantang nagmamasid ako, nagkakagarabot an sa iyang mga pakpak, itinoon siya hale sa daga, saka pinatindog sa duwang bitis siring sa tawo. Dangan tinawan siya nin isip nin tawo. An saro naman na hayop, an ikaduwa, nakakabaing sa sarong oso. Puminamugtak sa sarong gilid, asin sa iyang oso may tulong gusok na kaayon sa mga ngipon. Sinabihan ini, magtindog ka, kumakan ka nin dakol na laman. Pakatapos ka ini, nahiling ko an saro pang hayop, garo tigre, sa iyang likod, may apat na pakpak na sagamgam, asin igwa nin apat na payo. Tinawan ang hayop na ini nin kapangyarihan. Dangan sa sakuyang bisyon kan banggi, nahiling ko ang ikaapat na hayop, lain manduman sa ibang naenot. Ini nakakatakot, asin makangirngirhat. Kaniguan ang kusog, may darakulang tingo na batbat, nagkakakakan, asin ng roronot. Dangan ang mga natatada, pinagbabatayan kan sa iyang mga bitis, igwaid to nin 10 sungay. Kan pinaghiling ko ang mga sungay, may luminuwas na sarong sadit na sungay, duman sa sainda, sa atubang kaini, nagkapuronggil ang tulo sa mga naenot na sungay, asin tara. Ta sa sungay na ini, igwanin garo mga mata nin tawo sa kanguso na nagtataram nin darakulang bagay. Nahiling ko na ang pinagbugtakan nin mga trono, asin sarong gurang na marahay, nagtukaw. An sa iyang gubing, maputi, siring sa nabibilog na ambon, sakaan sa iyang buhok sa payo, siring sa malinig na
balukag nin karnero. An sa iyang trono kalayong naglalaad na may mga ruweda na mainit na kalayo. Sarong salog na kalayo, nagbubulos sa atubang niya. Ribo ang naglilingkod sa iya, asin manampulong ribo ang naghahalat sa atubang niya. Pinuunan ang paghukom asin binuksan ang mga libro. Napahiling ako dahil sa tanog kan darakulang tataramo na sinasabi ka itong sungay. Naghiling ako sagkod na ginaddan itong hayop. Rinunot ang bangkay asin isinugba sa kalayo. Hinalaan man nin kapangyarihan itong ibang mga hayop. Alagad, pinalawig nin dikit ang buhay sagkod sa takdang panahon. Sa mga bisyon ko, pagkabanggi, nahiling ko sa mga pangonoron kan langit, ang garuaki nin tawo na nagdadangadang, nagdulok siya sa gurang ng marahay, asin ipinamidbid siya. Tinawan siya ning kapangyarihan, kamurawayan asin kahadaan, nganing ang gabos na banwaan, katawohan, sa katataramon, maglingkod sa iya, ang sa iyang pagsakop dainin katapusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itao sa iya ang kamurawayan, asin danay na kaumawan. Itao sa iya ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Mga bukid asin kabubuldan, umawan nindo ang kagurangnan, pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman, gabos na nagtutubo sa daga, umawan nindo ang kagurangnan, pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman. Itao sa iya ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Mga burabod nin tubig, umawan nindo ang kagurangnan, pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman, kadagatan asin mga salog, umawan nindo ang kagurangnan, pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman. Itao sa iya ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Gabos na gamgam sa kahiwasan, umawan nindo ang kagurangnan, pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman, gabos na hayop, buhi asin parok, umawan nindo ang kagurangnan, pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman. Itao sa iya ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapa sa ido. Asin sa imong Pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Idusip na Jesus inig parabola. Hilngan nindo ang baligang o arin manakahoy. Kung nabuburak na, aram nindo natig initan, haranina. Siring man, kung mahiling nindo ang mga bagay na ini nangyayari na, isipon nindo na haranina ang kahadean ng Diyos. Totoong sinasabi ko sa indo, ang gabos mauutob, bago mapara ang kapag-arakian na ini. Mapapara ang langit asin daga, alagadan sa kuyang tataramon, dai mapapara. Mga tugang kong namumutan, marhay nga bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Pakigreet daw na good afternoon po an sa tuyang mga kataid. Sa tuya pong ebanghelyo ngunyan, mga tugang, Jesus invites us to look at something very ordinary. Ano yan? Ining kahoy na baligang. Sa ibang translation, ang fig tree, pigaapod na nyug-nyugan. O sa ibang lugar, digdi sa Bicol, pigaapod siyang lubi-lubi. Yan. Pero digdi sa Bicol translation, kan sa tuyang gospel, inapod po siyang baligang. A very ordinary tree. Ginamit po ining imahen kan sa tuyang kagurangnan
tanganing ipagirumdom sa lambang saro sa tuya, ang sarong bagay na espiritual. Na ang Diyos, minatrabaho sa paaginin sadit, asin mga ordinaryong tanda. Kita kaya po, kadakla na beses, we keep on waiting for big miracles sa satuya pong buhay. Sabihon ta big breakthroughs o sabihon ta big changes. Pero kung isipon ta, sosogdig di sa parabola na itinaukan sa tuyang kakurangan, na ihinahalin tulad sa kahadean ng Diyos. Ang kahadean ng Diyos pala usually starts with something ordinary and small. Sa paagi siguro nin pagbago kan sa tuyang mga puso, sa simpleng gawi nin karahayan na sa tuyang ginigibo sa tuyang kapwa, nasisilag asin nahihiling na ang kahadean nin Diyos. Sa paagi nin pagdesisyon tang patawadon, itong nagkasala sa tuya, itong kaklase ta, katrabaho ta, napigpaparapakaraot kita. Ang pagdesisyon mong patawadon siya, day pagpatulan, ang sa iyang ginigibo sa imo, saruyan nin nagawi, sadit na bagay, na nagpapahiling na totoo mananggan ang kahadean ng Diyos. Kung kita naghihingowa na maging onesto sa satuyang mga ginigibo, asin nagkakaigwaning kamawutan na makabalik ang satuyang paghingowa na magpamibi. These are, sabihon ta, signs, small signs, kan kahadean ng Diyos. So, enot sa gabos, kaipuhan tapalan na maging sensitive sa mga tanda na pinapahiling sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. Kaya bagadig di sa Ebanghelyo, sabi kan sa tuyang kagurangnan, pag nahiling na nindo na nangyayari ang mga bagay na ini, saruiyan na tanda na maaraman nindo na haranina ang kahadean ni Diyos. Sometimes we feel discouraged. Minsan, sa buhay ta, garidain ang katapusan ng problema. Nakapasar man nga ni kita sa board exam. Ang sunod na naman na problema, saan kita matrabaho? Di ba? Dain ang katapusan. Pag may trabaho na, nagrereklamo na naman kita, hababaon man ngaya ang sweldo. Di ba? Dain katapusan na problema. Kung sa tuyang ihilingon, kari baga, kada paghiling mo kan news, urual daw, gari domino effect na baga sa korupsyon, dakulo ng pigdamay. Yan. Dati, saro sa nagtawo ang tigpunteriya, ngunya ng investigasyon, dahil kan mga videong tigpapaluwas, nahali sa ibang nasyon, may mga tigtuturo na. Yan. Nakaabot na sa presidente, nakaabot na sa former Speaker of the House, nakaabot na sa Aki, nakaabot pa sa Agum, sa First Lady. Di ba? Corruption seems to be endless. Ini ang mga inaatubang po niya itong sitwasyon, and ang mga pamilya padagos na nag-struggle, and kadaklan kan mga tao, nawawara na po nin pagtubod. Kaya sabi kan kagurang nandigdi sa Ebanghelyo, magtingkalag kamo. Kadakol man giraray na mga saradit, despite what is happening sa tahaw niya to, kadakol man giraray nin mga saradit na indikasyon na yaon ang presensya kan sa tong kagurangnan. These are signs of God everywhere. Maski nga ni may mga nadadangog kitang negative or mga bad news sa palibutan, ikaw man giraray baga kitang nagkapira, na nagmamawot, na makamtan, ang inaapod niya tong katanosan, kredibilidad sa tahaw niya to.
O kaya sa maabot na Domingo, petsa 30, o kadako lang tawo na nagmamawot na mag-ibadigdi sa sinasabing paglakaw, pasiring sa inaapod niya tong accountability. Nagigibuhon, alas 8, misa duman sa katedral, hanggang digdi sa rotonda, na kung saan gigibuhon ang peace rally. Mga indikasyon niya na, igwa mangira rin ng mga tawong nagmamawot kan inaapod niya tong katanosan. Maski nga ni, minsan may impresyon kita, nakadaklan kan politiko, kurap, igwa man baga po, na nagkapirang mga politiko, na honesto man sa saindang gipo. Asin makahiling man giraray kita nin mga tawong sabihon ta, kind-hearted people, generous people, na nagtatabang na day kay puhanin camera, day kay puhan na nakapost sa Facebook, at sa indang ginigibo. Ikaw rin ng mga tawong siring kaiyan sa palibutan. And these are signs kan presensya ng Diyos sa tahaw niya to gabos. These are reminders that God is near, that God is working, and God has not abandoned us. Dainya kita pinapabayaan. So namumutan kong mga tugang, ini mandugod ang maging pagirumdum sa to. Ining kahoy na ginamit na imahin kan sa tuyang kagurangnan, nagpapagirumdum po sa tuya na dai mandugod kita mawaran nin paglaom. That we should not wait for something dramatic before believing that God is actively working in our lives. Sometimes His greatest work begins with the smallest signs. So, ngunyan daw na aldaw, let us ask the Lord for eyes that see. Na iligabos, mahiling manlugod niya to sa satuyang buhay. To notice the new lives in our lives. To recognize His gentle work and to trust that His kingdom is truly near. Amen? Sa ngaran ka na maaki, kasi na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga banal na atang na tinugon mong dapat idulot sa imong ngaran. Asin tanganing huli kaiyan, kaming nag-ako makabayad sa imong kabuotan. Gibuha kaming danay na mag-utob kan sa imong mga tugon, huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen,
magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat, an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santo sa sin Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit at sindaga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, pinasaluhiban, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuan niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kay ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugbang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa ito, hari paghilinga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Purasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang landanay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tuya po niya na ihiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinabang, tawi kami nin Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo,
tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, nadai ka nanggan magtugot na masiblag sa imo ang mga tinutugutan mong mag-ugma sa Diyos noon na pakisumaro. Huli, kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa Indo ka po. Saan kagurangnan mapa sa Indo? Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, ka Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Let us pray the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth to beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it Was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. unending thanks of the human race, pain and fret, we gained release. Fragrant perfumes blowing the garden fair. This comes but only once a year. Patron saint dear, Padre Pio, we bring, bless our sights, to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. Good evening.